Bekkunore juju, Siddigol baledi hospana. Seddin agedi ei video post-an mui dallong Facebook-ot, dalinei ektal Chakmai seyon, lekkon, seder beder guri don. 2.9K manye reaction don, 344 comments lekkon, 462 shares don, prai 1,20,000 ugure Changmai seyon. Ei video gan Silsuri je gabujjebo Bangladeshot jeinei jei Biju oktot, Biju hajenei, Biju pala jenei sidu mer henei mocche. Ei video bot dalanar ajol mono dappan olode Changma pittimit jidukkun agon, sigunor opinion, buddhi, sombol, hindokke guri gul gora jai, se poidene hono ekkan gom iye pebatte. Te judi ami comment section-ot check guri soi di oi, about 99% olode ama jat bheiuno hodani negative. Mui no madem, tumi sedokkani hoda no madebar noi. Ei otaliye iyot comment ecche. Hintu mui check guri siyonge 99 point something olode negative. Te post-anor daruj olode, ei video bo dappan olode pittimit worldwide jidukkun geni guni Changma agon, manujunottun gom buddhi lobar. Te gom buddhi don nei ama Changmagunor, agede olode bana bojong buddhi ani. Te Bharoto manuchunoro negative comment otaleye, dejor manuchunoro negative comment otaleye, hono ekkan positive nei, hono ekkan solution jebar sanye comment no eje, bekkani olode udu hoda amar. Te ikkunu ami jodi ain doge solibette judi sei di oi, iyen bojan jai. Te jado bidire judi ole ucchu oi. Ainno judi togele ek nombor do jibe mocche goi sibeyo te honodin international passport no tebo tar, visa loi te no jebo, jat ijebe hoj penei pei, bicches gurinei guri mo nijo jat, so jat, te sidu jeye, jatto babinei ai. Hintu ainno doge judi ole te siyen beainit. Te haje iyen sorkaro idu jeinei je ile mamala mokoddima guribong, iyen guribong, ubon guribong oleyo siyen birat ekkan international case oi, dangor oi, mo ijebe ai. Hintu toma ijebe hi oi do hobor no pang. Te Google-ottun, Google-e do hono gal no bade. Pittimit do amiyo Google loi bajir. Ei, te Google-ottun judi sei di oi, mui hoi ekkani copy guri anyong. Iyot do clear lega age, hintu guri solution ebo ai. Amar solution obode olode jemon iyo lekkede, "The killing of Chakmas from Mizoram by fellow Chakmas from Bangladesh is a tragic situation. To help prevent this from happening again, here are some peaceful solutions." Hoi ekkani santipurno somoda iyot Google-e di, ami hinguri guri pari ai. Google do te human-ottun bej mane strong. Te number one te Google-e dede olode better communication. Mui agediyo ektal hoyong, amar gom communication lagibo, judiyo ami ek jat oleyo amar dejchani judo. Senotte dejchani judo hini amar better communication lagibo. Encouraging open talks between the Chakma communities in both Bangladesh and Mizoram can help understand each other's concern and prevent misunderstandings. Detail Changma hodadi bangi de no puribo. Ei point uli bujoi, better communication hare hoi. Te iyen ejo porjonto mui ja mone gorong officially ejo pogodak noi, judiyo mure mure gotton na hijeni hobor no per. Hono jone hobor pele ekkena comment section-ot janeyo, better communication-or poidene hi soler. Te dui nombor olode community leaders role. Te iyenor poideneyo mui ei post gurineyo lekkong, ama Changmagunor ektal leader-unor ham age. iyenor poidene. Ama community leaders do side-odi agon, Mizoram India side-odiyo agon, te Udaipur Bangladesh side-odo je local leaders agon, se di leaders milinei mili dol ekkan concrete, amicable, peaceful solution immediate gorana dorkar age, nolen Changma Changmar moddhe otaliye bojong obar ekkan hen dega jar. Tar haron olode Mizoram India side-ottun ikkunu hub mane strong message video banadon. Te dejottuno mane ama jat bei Changmaguneyo tara siyenore feedback dedon, strongly feedback dedon. Tarattuno dedon, ittuno dedon, tarattuno dedon, ittuno dedon. Te singuri hi oi? Manujor mon harap oi. Honodin siyen ekkan solution noi. Siyenore hoide negative thinking. Te sanye negative thinking-ottun bajibatte ei video bo mui aro ekbar banangor. Pittimit Wall Chakma jidukkun agon, gom gom habil hudogi, geni guni mai murubbi, dol sinde gurinei guri ham gora puribo. Te senottei community leaders role iyot play gora puribo, jara nahi Chakma iyot leader agon, se leader-une dol role iye play guri hibak, nolen din din bej obo. Te ikkunu judi ami, tarayo bipodot, amiyo bipodot. Government niyom onusare judi iyen solution togebatte ole balok dur ja pore. Karon ei tara manujo illegally idu ejon, ama manujo illegally sidu jan. Te especially jara nahi border trade goron, borderot bebsa goron, sigunor do hono passport nei, visa nei, tara bek illegal. Te senottei seni olode sorkare no manibo. Lagette olode amar Chakma ijebe jado bidiredi hi guri ami ekkan dol hojpana song somajje somodai ekkan guri tulibong, jenore friendly ba amicable, peaceful resolution ba solution, se jinissan toga puribo amar. Te tin nombor olode amar cultural exchange, Google-e hotte tomar cultural exchange gora puribo, sharing cultural events like festivals and learning about each other's traditions can brings people closer and create mutual respect. Anye gurinei guri iyeno gora puribo. Iyeni do hajiye ei dorkar age gorana. Ser nombor olode education and awareness. Amar je iye gabujje agon, especially morottun ai, milegunor do settoman jaguluk no oi, mile mile. Igunore amar gom sikke de puribo. Ei santi, man sorman, henekko guri mane hono ekkan jaguluk ole senore ami conflicts ebo, senore henguri somoda guribong, santi babe. Henekko guri sanye violence bobissot noi, seni henekko guri ami senore stop guribong, senir poide poidene amar youth-unore, gabujjegunore education and awareness de puribo. Pach nombor olode government support, ekka agedi jen hoyong siyen. Iyen hintu Google-e dileyo amatte olode iyen olode lugeye. Hintu Google-e hotte, "Governments from both countries should work together to ensure the safety and well-being of the Chakma people, making sure laws protect everyone equally." Iyen do thik age otoso, hintu iyen do ami hobar noi, amar amar moddhe hoda. Ei tara sorkare peleyo peda no pelebo, ama sorkare peleyo peda no pelebo. Ama Changmagun olode ami jindi obo okkolonge ami ei sotro dokke. Te India government-e, especially Mizoram government-e judi hono ekko Bangladeshi age guri judi report dede oi, e jabot do ami report no dir, amar siyen record gom age. Changma ijebe hongotte ai. Hintu tara indi do di ekkena don, dejo indi ei bebsa goronne sigunore complain di don, aro nanakkan goronne sigunore complain di don. Police-ottun dora haban, juribana diban, di ekkena meru han dogen olen, recently o sanye ghotona oye. Ei iyen hintu ami hintu guribar noi. Government support mane both side, ittun peleyo mane sini sorkare no manibo, sittun peleyo indi sorkare no manibo. Te case-an ekkore international case obo siyen, durot obo, tenga pujiyo ektal horoj obak girigunor, senotte iyen do guribero noi. Bana solution olode amar jador bidire, amar moddhe hindokke guri bidire bidire dol ekkan hojpana meye doye baledi jador chetona, jador hojpana anni ani ami iyenore hi guri somoda guribong ejette dinot noi para. Te se poredi hotte 6 nombor, mediation and dialogues. Iyen do very important. If tension rise, having neutral parties mediate discussions between the groups can help reach a peaceful solution without violence. Mor jen idot age, siyeno Google-e hoye. Mor jen idot age, mui Facebook-ot-o mui siyen ei dong agedi. Mui Facebook-ot-o dong mui. Te senor poidene mui hi honge ama Chakma leader-unor jagi udo puribo. Ekka pani thai puri mui video baneyong. Chakma leader-un jagi udo puribo, jagi udo puribo guri ekko video baneyong mui, hoito ek dagi seyon obo. Prai 1K ugure seyon. Chakma leader-un jagi udo puribo, jagi udo puribo gurinei guri. Te senottei ei di dejor Chakma murubbigune milinei dol temmang no gurile din din jador bidire bojong obar age lekkonge do mui. Video bo dole so, hodani pelei dibar nei, tara poribarot bana te tenga hameye. Ei beibo te India-ttun ibe video baneyede, ta video an ekka guri mui badi guri cut guri gurai manuchunore jagei tulibatte baneyonge. Mor video banar uddesho olode bana Changmagunore united guribar. Mor video banar uddesho olode Changmagunore hoj pabi meyedi jinissan guri tuli dibar. Mor video banar uddesho olode Changmagunore Buddho dhormoan habe dibar, dharmik banebar, Buddho dhormoan hoj peye banebar. Te senottei song somajje lok badi gurinei guri mui se post-anor feedback dilung. Amar negative mannoi no obo, positively ham gora puribo amar. Ei bor bor hoda hobulo no guribong, bekkun Changma. Onyo jat judi odo, je hono harone ami siyen revenge loi pari. Te mui iyen no sang, ikko Changma mocche, aro ikko Changma morok. Honodin siyen ekka humanity no hoi, jado bidireyo no hoi. Amar ikko Changma bei mojje, aro ikko Changma bei morok, siyen honodin noi. Judi bejat odo, bejat odak, Udaipuro manuchun, sei Udaipuro manuchunore dongso gotte hokkon, hakke pare, osubide nei. Hodan oye, sini thik noi. Tara hona hommon je Changmaun homir. Ikko doccho ikko Biju oktot mare pellon de ai. Hona mare pellon? Changmai Changmare mare pellon. Te aro judi mare pelan noi de oi, sigun hugun muribak? Je amar Changma bap bei muribak. Siyen honodin gom noi, no seyo siyen. Ikko mocche aro ikko murok, siyen noi. Moi ijebe je jinissan oye, senore honodin ikko ferot anibar nei ar. Ittun durinei dol ekkan amicable solution aninei ani di dejor Changma hendokke guri hoda batta dora docche gurinei guri pittimit tigi thebong, ei sidi amar gorana. Mor ecche video bananar ole iddur. Pittimit amar Changmaunotte nitto hong mui, Changmar jado idu suk santi, hojpana, doye meye, udon bojon, beran seran, alulo dululo, ei jinissani guri udok, iddur song mui mor video bananar hoda iyot duje tolung. Pittimit bekkun sugi theyo, santiye theyo, mongole theyo. Ama Changmauno sidu suk santi, doye meye, hojpana ittun bej guri udok. Bekkun suk tebade ai.